see on sinust ääretult rumal, kui arvad, et olen Jumal. Korda sean suhteid ja silmistvin kurbust, ka valu ja igatsust rinnasest tundetuks asjata. Asjata arvad ja usud, et olen Jumal. Kui saadad mind pilguga, käega saad katsuda. Olen nähtav ja seepärast Jumala vale, sest nähtavat Jumalat maamunal pole. Asjata arvad ja usud.